Sa headlines kan mga bareta, 6 million pesos na kantidad ng shabu na recover sa buy-bust operation sa Pili, Camarines Sur. Suspect, gadan. Mga dating COVID-19 positive na healthcare workers sa Bicol Medical Center, saro-saro nang nakakabalik sa trabaho. Bangkay kang nalamos na lalaki na nadiskubre kan suudma sa salog kang Naga, nabistado na. Mga pulis sa Pulanggi asin Uwas tinawan award matapos maresolbiran tulos ang pambabadil gadan sa Barangay Kagawad asin Indian National. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Gadan ang suspek sa illegal na droga matapos subuot na manlaban sa mga otoridad. Kantidad 6.8 million pesos ning shabu ang na-recover sa ginibong anti-drug buy-bust operation sa Pili, Camarines Sur. Detalye sa report ni Cindy Cuesta. Funerarya na ang kinabtan kan suspect sa pagpapabakal nin iligal na droga sa isinagibong operasyon kan mga otoridad kan Subanggi sa Barangay La Purisima, Pili, Camarines Sur. Daradara kan suspect na pigbistong si Glenn Gunn, 57 anyos, residente kan poblasyon Libmanan, ang pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 6.8 million pesos. Nagkaroon po ng firefight since yung suspect is bumunot po ng baril at nagresulta ng isang palitan ng putok sa pagitan ng operatiba at ang suspect. Tulong tama ni Badil sa walang daghan ang sinapukan suspek na nagresulta sa tulos kaining kagadanan. Apwera sa nasa 1,000 grams na pigtutubudan na droga. Nakumpiskar man digdi ang kalibre 45 pistol. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kung si Isay ang mga posibleng katransaksyon kan suspek sa nasambitan ng banwaan. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, durante kan ipinasunod kan gobyerno nasyonal ang mahiwasan na pag-lockdown sa bilog na nasyon. Nadipisilan man subuot ang mga personahing embwelto sa illegal na droga na makaluwas asin makatransaksyon. Alagad kan halion ang mga border control asin checkpoint. Liwat na kabwelo ang mga personahing embwelto sa pagbariwas ng illegal na droga. Padagos sa mga bareta, nagkapirang opisina sa Camarines Sur 2 Electric Cooperative pinag-lockdown matapos na pirang empleyado ang subuot may malain na pagmati. Uwi ang report. Bilang parte kang pagsunod nga ni sa ipinapautob na Alert Level 3, mas pigmamarhay na halos sarong simana na sarado mo na temporaryo ang nagkapirang opisina digdi sa Casoreco 2 bilang paglikay kan pagkuriyat ning kaso nin COVID. Temporaryong pigsara muna ang nagkapirang opisina sa Laugang Casoreco 2 nganing maibitaran ang pagkuriyat nin kaso nin COVID-19. This administration building, temporaryo mente na tigsarado tamo na sa mga maralaog, so may mga personal o official na business na kaipuhan na magpasiring di sa main building ang Casoreco 2. Sigun pa kibukay na mas pigmarhay nindaan arog kay ning plano, tanganing dai na maglala panin huli kaya subuot, may mga nagkapira mga empleyado naman ang nakakamati asin nahihilingan ninda nin sintomas kan COVID-19. May mga disinfection kitang ginigibo. And data man sinasabi na dako lang kaso. Kaya lang ang gusto talang ipahiling igdi, magkaigo kita ning prevention dahil na magparadakol kung igwaman. Ara mo kaya usa ang sipon enabo. Saro yan sa tigihiling ta. Dahil man makakasabi tulos kung iyan na COVID na or ordinary flu. Mientras tanto, higot naman na pigpapautob kan Casoreco 2 a no vaccine, no transaction policy sa saindang opisina. Saro po yan sa tuyang lakdang para maprotehiran man sa tuyang institusyon. Inot na inot ang mga frontliners ta ang pinaka-importante na tiga-agapan ta igdi na dahil na po mag-abot sa punto na maapektaran po sa tuyang serbisyo. Sigun pa kibukay, mas mapapamarhay kung gabos magsunod sa health protocols para dahil na magkuryat pa ang pagdakol kan pigtatamaan nin helang na COVID-19 sa syudad ning Naga. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa iba pang bareta,
Mga healthcare workers sa Bicol Medical Center na dating nagpositibo sa COVID-19, saro-saro nang nakakabalik sa saindang trabaho. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa liwat na pagdakol kang bilang na nagkaigwan ng COVID-19 sa inot na semana kang bulan ng Enero, dakol na healthcare workers sa Bicol Medical Center ang nagpositibo. Ini man ang rason para sila mag-isolate para makalikay na makaulakit sa iba nidang pag-iriba. Alagad susog kay Dr. Joey Ranyola, pamayo kan Infectious Disease Department kang Bicol Medical Center, luway-luway nang nagbabaralikan ang mga empleyadong dating positibo sa COVID-19. Nasa 200 plus iyan, ano? Pero dakul na ang nagbabaralik niyan, nagdidikit naman siya. Nagdidikit na din ang mga healthcare workers na may mga simptomas. Sa ikatulong pagkakataon na naglangkaw ang bilang kang COVID-19 na darakan mga variant na Alpha, Beta, Delta sin Omicron, mas malala subot sa epekto kang Delta kumpara sa Omicron. Talagang si volume kang pasyente kadakul. Pero as to the severity, kung ihilingon mo, kang Delta surge, mas dakul ang nagagadan. Sa ngunyan, ining sa Omicron tang ini, talagang kadikit. No? Mas dakul kitang napapauli. Ang nagkakagaradan ta mga pasyente, si talagang dati nang grabe ang comorbidities tinda. No? Tapos they vaccinated. Oo, tapos they siyempre vaccinated dahil nga din sa kundian ninda. So sinda itong mga nadidisgrasya. Liwat na nga po si Dr. Joey Ranyola sa publiko na mag-obserbar kang health protocols, magpabakuna sin, magpa-booster shot. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Camarines Sur dapat ibugtak man sa Alert Level 4 kasabay kan syudad ning Naga. Susog ini sa sarong konsyal kang syudad. Nagbabalik si Melvin Machado. Kung si City Councilor Atty. Salvador del Castillo kang siyudad kang Naga ang hahaputon, bako lang ang Naga ang dapat ibugtak sa Alert Level 4. Dapat isabay na subot ang bilog na probinsya din Camarines Sur para malimitaran ang aktibidad kang publiko. Ang siyudad kang Naga subot ang sentro kang komersyo sa reyon kung kaedakol ang nagpapasiring digdi. Kung i-limit ang Naga, I think the entire province of Camarines Sur should also be elevated to Alert Level 4. Tangaring ma-control si movement kan mga tao. And in the process, malilikayan si para langkaw kan occurrence or si incident ka nagpa-positive sa COVID-19. Idinagdag pa kang konsyal na dapat determinaran ang kondisyon ka mga nagpupositibo sa COVID-19, kung malala o bako. Siguro, hilingon na maray, ano si composition kan mga nagpa-positive? Kung dakol ang critical, saka severe and critical. Siguro, sa ilinggo, yes, dapat. Pero, sa statistics, pero somewhere around 95% plus, moderate, saka, mild, saka asymptomatic. So, very insignificant ito nga ning moderate, mga dahil nga 5%. So, sayang ko, pero baka kayo po man i-review kan Department of Health, kan IETF. Sa presente, halat pa kang lokal lagbero kang Naga kung dadangugon kang National IATF as in DOH saan sedang apila na magtinir sa Alert Level 3 ang siyudad kang Naga. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, bangkay kang lalaking nako ang lamos kan suudma sa salog kang syudad ning Naga na bistado na. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. DLMR Psychometric Center offers neuropsychological and test, counseling through telecounseling or online psychotherapy such as dialectical behavior therapy, cognitive behavior therapy, and more. For annulment and for adoption, we are open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Located at Door 34, Crescini Building, CBD2, Triangulo, Naga City. For appointment, call 0921-315-7377.
DLMR Psychometric Center. We assess you with a smile. Ang sirata pigdadara sa ibang lugar para gibuhong sardinas. Ang gobyerno nagbabakal ning sardinas pag igwang kalamidad. Tano day magbakal, ang gobyerno ang nagpuproduce ay mga tagapasakaw. Sabi ko sa diri ko, mag-ibo akong project para sa inda. Bago sila magbakal sa iba, sa mga tagapasakaw muna mabakal. Ang mga pasakenyo na mga magsisira, magiging part owner kay itong negosyo na ito. Stockholder sinda ka kumpanyang iyan. Dahil na sinda mag-iisip na paano sinda makaon 3 beses sa aldaw, anong ipapakaon ninda sa pamilya ninda pag iwang kalamidad. Inisus ko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, tapi ginigibo ko na para sa mga tagapasakaw. So digdi sa news break, yaong kami tangarig magtao sa induning kapaki-pakinabang na impormasyon matao sa induning giya, mantang kamo nagpapahingalo, nagre-relax, magiging giya sa pang-araw-aldaw tang buhay. Sa panahon ngunyan ng pandemya, kaipuhan kan lambang Bicolano na mairas ang mga baretang lokal asin impormasyon nin presko sa bilog na Bicolandia. Iyan ang trabaho mi digdi sa news break. Ako si Cindy Cuesta. Ako si Mark Mendoza. Makakaibanan nindo kami digdi sa GNN TV48 Naga News Break. Padagos pa sa mga bareta, Barangay Bagong Bayan Sur, digdi sa syudad ning Naga, nabugtakana ning community wifi. Uyang report. Saro ang Barangay Bagong Bayan Sur sa nalaga ning community wifi kan syudad ning Naga. Kaya labi na lang ang pasasalamat kan punong barangay nin huli ta dakulang tabang inisubuot sa iyang mga residentes urog na si mga kaakian na yaon sa online class. Ang karahayan yan, alam na nabugtak sa Arguen sa Bayanihan, sitio Bayanihan, intero kaya ng populasyon diyan nabinipisyaran. Hali yan sa sitio na programa. Saka sa Hakuputol, kung saan ang thickly populated, yun ang prioritize kaya sa Arguen Internet. Iniwan nakalaag sa harong kung saan dakol ang pwede na makakonektar sa nasambitan ng wifi. Sigun kikagawad Eli na iyo ang nagbabantay kan wifi, pigahalat na lang daanin da subuot na ma-activate ini ngani magamit na kan mga kaakian asin kan mga residentes. Ang karayan kaya kung may maray nga purpose, may transaksyon, madali sila makakomunikat, saka libre dahil na magbabayad na. Mayong bayad. Okay. Mark Mendoza para sa GNN TV48 Naga News Break. Sa satuyang police report, huli kan marikas na pagkakaresolber kan pambabadil sa Indian National asim Barangay Kagawad duman sa probinsya kan Albay. Mga pulis pinagtawaning award. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kan marikas na aksyon kang PNP Uwas asin PNP Pulangi sa probinsya kang Albay sa pambabadil sa sarong Indian National asin Barangay Kagawad kang nakalis na Enero 21 na nagresulta sa pagkaka-aprehendir sa mga sospek na sina Police Corporal Brian Aguilar asin tugang kainin na si Raymond Isaac Salanga. Pinagtawan in medalya ng kagalingan ang mga pulis sa Uwas asin Pulangi na laging parte kang pag-imbestigar asin pag-resolver kang insidente. Pinanginotan ini ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Junel Estomo. Ang pagtonin award ang basado naman sa kasuguan ni PNP Chief Junardo Carlos. Personal man ay pinaabot ni Police Brigadier General Junel Estomo ang sedang pakikidumamay sa pamilya kang nagadan na si Barangay Kagawad Marlon Ribosquillo asin Indian National na si Parmindes Singh kasabay ang pagsisiguro na maitatao ang hustisya sa mga biktima. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibabang police report, bangkay kang lalaking nadiskubre sa salog kang Naga kansuod mang aga, nabistado na. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Nabisto na ang bangkay kan lalaking nadukayan kan suugma
sa salog sa Irarumkan Colgante Bridge, Naga City. Inipigbistong si Francis Billy Asis Imitas, 41 anyos, soltero, residente kan Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Sobrang kaburatan ang pigihiling na anggulo kung tano ini nahulog sa daipa maarama na parte kan Bicol River. Sigon sa investigasyon kan PNP, kung sa insayin subot ini nakikipag-inuman, huli sa dinadara kaning problema durante kan kagadanan kan sa iyang duwang kapamilya. Nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad dapit sa insidente. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisan na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.